যত তিপ্রাসানো হাম্মাগু যত তিপ্রাসানো হাম্মাগু যত তিপ্রাসানো হাম্মাগু Happy? Everybody is happy? Tirpura Hasan CM Dr.Manik saha kokborok bai puila santhang tinowo khub koromani obo bini saya ya je bono sirinai bini sisaya tamnikai sini baksa tipra sarok script bono sajak laya yang wasa nglayo main reason botine oro koromani iba bini khub koromani reason obono script sitani je bono sirinai bangla sirika abun baganyo bo korojago haipan botai sa last to kaham ka nai pori saka jodi oro bangla be siria kare roman script siria kai bo srai saiman thagamo abun baganyo kokborok no bangla be sikanga sing phacha bujimaya pori mayango abun baganyo Tirpura Hasani 99.9% lukurok no kokborok no roman script sian boy hamjago bisi kolok mane simino sirikhoi phalayo kokborok for roman script for kokborok nei phiaba baksa sukol neta rang puisani bagai abore kebengoi dong tini obo nukjakha Dr.Manik saha khub kormani main reason script ja orobo